Powieść listopadowa. Smutny świat. Szara mgła zamarza na bagnach o poranku. Kropelki zamarzniętej wody tworzą misterne wzory na kulczastym drucie. Szyba zamarza po obu stronach. To okno jest bez ram. To iluzja prestidigitatora za 3 grosze. Albo wojskowa ciężarówka. Nieopodal gdzieś śmierć nieprzyjętych rozsiadła się u bram szpitali. Dobrze jej tutaj, tam za ścianą tak wielu uparcie żywych. Tu, gdzie jest, jest prościej. Nikt jej niczego nie broni i nikogo. Gdzieś daleko stąd kamienie na ulicach uczestniczą w dialogu z gumowymi pałkami. Toczy się odwieczna rozmowa o wolności. Jest ich coraz więcej, są coraz bliżej. Tutaj spłakane deszczem listopada dzwony przywołują cienie smętnie stujących się posłusznych postaci. Wrota katedr wiecznie głodne karmią się nimi w majestacie śmierci. Porankiem szlak porzuconych na chodniku petów wiedzie o 5 rano ku bramom fabryk. W światłach zaspanych autobusów paruje wódka, nieświeży oddech zagryziony kiełbasą fetor silnika. Podobno ziemia się ociepla za szybko. Nawet tym pochmurnym i zimnym listopadem. Choć dymów tu niewiele, bo to krajobraz po bitwie. Tylko te czarne chmury listopada. Zadbani panowie w krawatach sprzedają korporacjom zwyczajnych, nic nieznaczących ludzi. Panowie w białych kidlach dawno policzyli srebrniki za duszę. Bankierzy w czarnych sukniach czyszczą złote pierścienie i brudne myśli. Mali złodziejaszkowie rozkradają co się da po kątach. Nic nie trzeba tu umieć. Immunitet wystarczy. Pierwszy śnieg ukryje na chwilę ten cały brud. Potem już będzie jak dawniej, jak zawsze. Listopad już się kończy. Kolejny, szary i smutny, z deszczem.